Monit atum kamatha kesung pen ajok ta mena apran che-endet titik ta dokok titik. Arkoi achiklo niphai 28 arni Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost keparlopon Phuloni ahithi along kedo inut arta ningkan 65 Dilip Basumatary pu abangphu kopi koson pen lone niphai 27 arni ajo kokthat kachipidet ajok apran kedam abirta riponlong. Bangso kachevoijoi abangphu asopi atum pen kethan ke kopi koson pen tong apran chipine chinidunde, pine kamatha kesung dokokbon puta pachinipon. Non amat kethitang abang arpum Howraghat Police lapen Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost atum pensi cheparidengponlo. Kethitang abang arpum aphan postmortem aphan Diphu an ponbomlo puta birta riponthulong. মানুহজন ঘৰত আছিলে নাই ৰাতি? সন্ধিয়া সময়ত আছিলে বোলে ঘৰতে। তাৰপিছত সন্ধিয়াত কৈছে বোলে মাক, "মই এই ইয়াত একজন মানুহ মাতিছে, ৰ, গৈ আহিম।" হয়। অলপ লগৰীয়া তাতে। হয়। পিছত আৰু আহিছে বোলে। পিছত আৰু মাটো ভাত খাব ৰখি আছে বোলে, নাই, অহা নাই। হয়। পিছত আকৌ ৰাতিপুৱা উঠি আহি পেলাই বিচাৰিছে বোলে, বিচাৰি পেলাই দেখা নাই, আকৌ ঘৰত গৈ বহি আছে বোলে। ৰাতিপুৱা গম পাইছে ন? ৰাতিপুৱা তেতিয়া মানুহবিলাক কৈছে। কাৰণটো এতিয়ালৈকে জানিব পৰা হোৱা নাই ন? জানা নাই এতিয়া। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.